Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Jerál Servisu no Ospitalar alerta ona karta ofisiál ba fasilidade saúde sira atu hapara utilizasaun no suspende ai-moruk item rua, hanesan ferrous gluconate miligrama 60 no folic acid. Diretór Nasionál Farmásia Produtu Medikamentu iha Ministériu Saúde, Delfim Ferreira, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Maiu, tinan 2025. Ministériu Saúde rekoñese ai-moruk item rua ne'e detekta iha mudansa ba kór iha fasilidade saúde sira. Tanba ne'e, Ministériu Saúde alerta ona karta ofisiál ba fasilidade saúde sira atu hapara utilizasaun ai-moruk item rua ne'e. Sistema farmakovijilánsia ne'e mak la'o hela. Ita-nia pesoál farmásia sira iha ospitál, sentru saúde, sira servisu ida mak atu, hanesan atu kontrola ba sira-nia stok rutin sira. I sira hetan duni iha item rua ne'e iha mudansa kór. Entaun, sira relata kedas mai, ami-nia ekipa husi nasionál mós bá haree iha ospitál balu, sentru saúde balu, hetan identifika duni item rua ne'ebé sira temi. Iha ona orientasaun husi nasionál, husi Diresaun Jerál Servisu Ospitalar, DNFM, hasai ona karta ida para atu fasilidade kontinua identifika se karik sei iha, relata nafatin, ne'ebé labele kontinua fó ba ita-nia pasiente sira. Suspende, ita para lai nia distribuisaun. Ida-ne'e orientasaun ne'ebé ami fó. Portantu, ai-moruk item rua ne'e, ninia utilizasaun indika ba inan isin-rua sira, no mós ba pasiente raan menus. Kona-ba item rua ne'e, nia utilizasaun, ka atu indika ba oinsá mak atu bele, inan isin-rua sira ne'ebé maka anemia, bá konsulta depois menus raan, presiza hetan ai-moruk ne'e. Entaun, ida-ne'e importante tebes para atu bele apoiu tratamentu ba inan sira ne'ebé mak iha problema ho menus raan ka anemia. Ai-moruk item rua ne'e la'ós husi Ministériu Saúde no IFPM mak kompras, maibé hetan apoiu husi UNICEF iha tinan 2023 to'o tinan 2024, hodi fó tratamentu ba inan isin-rua atu bebé bele moris ho saudavel. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.